Play Market немесе Store арқылы Telegram жүктеп алыңыз. Телефон нөміріңізді енгізіңіз. Растау кодын енгізіңіз. Аты жөніңізді көрсетіңіз. Содан кейін қабылдау түймесін басыңыз. Іздеу функциясын пайдаланыңыз. Әмиянға кіріңіз. Құс белгісі бар әмиянды таңдаңыз. Бастау немесе әмиянды ашу түймесін басыңыз. Құс белгіні қойып, жалғастыру түймесін басыңыз. Бастау түймесін басып, банк картасынан толтыруды таңдаңыз. Донкойнды таңдаңыз. Содан кейін келесі түймесін басып, валютаңызды таңдаңыз. Қазақстан тұрғындары үшін теңге. Шетелде жүргендер үшін қолайлы валютаны таңдаңыз. Картамен төлеу түймесін басып, банк картасының мәліметтерін енгізіңіз. Содан кейін төлеу түймесін басыңыз. Әмиян сәтті толтырылды. Содан кейін сілтеме мекен-жайын көшіріңіз. Әмияныңызға оралып, жіберу түймесін басыңыз. Сыртқы әмиян, тон койынды таңдаңыз және әмиян мекен-жайын қойыңыз. Қанша жібергіңіз келетінін көрсетіңіз. Қолдауыңызға рахмет.